Igawas na to. Dismantle na to ning lamisa. Kay di makagawas o di dismantle. Nang ko kakita. So igawas. So dismantle. On duty na sab si Lola. Lahat na po nang ibuhat. Oops, si Lola nga all around sarsa. Mang Tomas. Assemble, dismantle. Yeah, dismantle and assemble. Dismantling and assembling. Karon, dismantle na sab.
is mango. Dapita, di nakagana sa imong butang, imong ilab, imong butang sa dapli kalsada, kuniton po dito sa ganahan pa. Kinahanglan sa imong balay, ano yung kwaon. Magamit pa. So pa na ibot. Hindi na po ka ganahan mong butang. Ilabay na lang po ni mas tangan mas dapat kasada. Puli-puli na. Pilipinas pa nila, ginuton pa yung taon. Ginuton, pa ako kumakain sa Pilipinas pa. Okay. Butter ka tapat.